Mekga ya dipolotiki le batshehetsi ba NFP ba sithabetse maikutlo ka ho hlokahala ha Kamagwaza Msibi. Ho utlwahala a ile a kena sepetlele bekeng e fetileng ka mathata a pelo. Ka 2014 o ile a leba parlamenteng moo teng e ne e le motlatsa letona la science le technology. Ha morao hona selemong seo yaba o shwa lehlakore le ha o le jwalo o ile a phethela nako ya hae ya dilemo tse 5 e le setho sa parlamente empa a ne a ntse a hellwa ke bophelo. Mokga wa hae o ile wa lahlehelwa ke batshehetsi ho latela ho hloleha ho ingodisetsa dikgetho tsa bomasepala ka 2016 ka lebaka la ho sitwa ho lefa tjhelete ya peeletso ya dikgetho. O ne a lebelletse ho etella pele matsholo a mokga wa habo dikgethong tse tlang tsa bomasepala. She was admitted in a hospital in Durban last week due to heart failure, and she succumbed to cardiac arrest in the early hours of this morning. She was one of the few women who took responsibility of taking charge and playing her role in leading to the struggles, to the changes of our life, of our people across the province, regardless of our political differences. We are still shocked and saddened by the news of the passing ka Mama Uzanele Kamagwaza Msibi, a woman who was brave, a woman who was able to fight for what she believed in, a woman who was able to start a political party in a male-dominated environment. Magwaza Msibi played a crucial role during the time when she was a member of the IFP and a mayor of the Zululand district. She left a mark as an IFP mayor, and may her family find consolation when they look at the work she leaves behind her name. She's passing at a time when I think her party needs the most, given the looming local government election. Even when the country needs distinguished women leaders. We would like to take this opportunity and convey our heartfelt condolences. Mekga ya dipolotiki KwaZulu-Natal e re lefu la hae ke tahlehelo e kgolo provinseng ena. Ditlhophiso tsa lepato di tla phatlalatswa ha mamorao mme di tla ikamahanya le melawana ya COVID-19. Ho sa le jwalo ba lelapa metswalle ba mohlalosa e le mosadi ya neng a le sebete a iteletse mosebetsi wa hae a le bonolo a bile a tsotella batho ba bang. We are not going to fail. We are not going to fail because we have learned some lessons. Le ha fela a ne a itelletse dipolotiki, lapeng o ne a le lerato ebile e le mme ya tsotellang bana ba hae. O hodisitse bana ba babedi a le mong, mme o ne a sa dumelle mosebetsi wa hae ho mo arohanya le ba lelapa la hae. Setho sa mehleng sa mokga wa hae se ileng sa kopana le Magwaza Msibi ha e sa le moithuti, se boletse ha Magwaza Msibi a ne a le bohlale haholo, mme dipolotiki di ne di le haufinyana haholo le pelo ya hae. It was very rare for one to see women getting closer to politics. It was a terrain for men by that time. But here was a woman who was very bold, who was occupying that space that was being occupied by men. Khubisa o tswetse pele ho bolela ha Magwaza Msibi a ile a fuwa tlotla ka phano ya ditshebeletso e tswileng matsoho nakong eo e neng e le meyara ya Zululand. Magwaza Msibi o boetse o babatswa ka ho theha kutlwano le tshebedisano mmoho ka hare ho mokga wa hae. Ho itella ho sebelletsa mokga ka botshepehi dikgethong tsa naha tsa 2014 ho ile ha mo hapela ditulo tse tsheletseng parlamenteng e leng se neng se sa lebellwa. Pele a dumela ho ba letona la mahlale le technology, o ile a kena ditherisanong le ditho tsa mokga wa hae. Ka mora ho shwa lehlakore selemong sa 2014, mokga wa hae o ile wa hula ka tlhako tsa morao. Ba lelapa le metswalle ba ile ba utlwa bohloko, mme tshehetso ya bona ho yena ile ya matlafala. Moradi wa hae o buile ka mokgwa ona ka mmae. And that's how my mom is, because that's what she taught us. Loyalty, always. Ruthless loyalty. Ruthless love. Fight till the end. You don't give up. That's I think we saw a person that couldn't speak, couldn't do anything, walk like nothing. She had to learn everything again as a child, so that again it proves how relentless she is. She just doesn't give up. She's a warrior. Magwaza Msibi o sia molekane wa hae le bana ba babedi.